Ларыса Мацюшэнкава працуе выкладчыкам у Баранавіцкім ліцэі машынабудавання і ўжо больш за 2 гады збірае ў сваёй студыі дэкаратар тых, хто неабыякавы да творчасці, каб разам ствараць незвычайныя упрыгожванні, дэкор і, канешне, самыя разнастайныя лялькі. Грунтуем базовым цветом, который потом мы будем оживлять еще пастелью. Мы добавим румяна, добавим тени, и наши личики будут живые. Ларыса Мацюшэнкава захапілася лялькамі ўжо ў дарослым узросце. Пабывала на дзесятках майстар-класаў і цяпер ужо са сваімі уласнымі работамі удзельнічае ў шматлікіх рэспубліканскіх і міжнародных выставах і конкурсах. А некаторыя створаныя Ларысай лялькі цяпер жывуць нават і ў іншых краінах – у Расіі, Украіне, Канадзе, Германіі. Куклами я увлеклась 5 лет назад, посетив галерею в Москве под названием «Вахтанов». Зайдя туда, я была поражена, что это люди делают своими руками. Вдохновившись, я начала искать курсы, мастер-классы именно по авторской кукле. Единственную школу нашла в Беларуси. Я отпрошилась с работы, на 2 часа бежала, садилась на электричку, ехала в Минск, и ночью я возвращалась обратно. Так продолжалось около 3 месяцев, пока вот на протяжении этого курса я создавала свою первую куклу. Зараз у Баранавіцкім краязнаўчым музеі працуе ўжо другая персанальная выстава Ларысы Мацюшэнкавай, на якой прадстаўлена больш за тры дзесяткі лялек. Яны зроблены ў розных тэхніках з выкарыстаннем пап'е-машэ, гарачага і халоднага пластыку, метала, шэрсці для валення і іншых матэрыялаў. Посетителей удивляет то, что действительно куклы необычные, то, что мелкие фигурки, для которых нужно терпение. Вообще удивляют людей эти куклы, как можно сделать такую красоту, потому что ведь вот мастер-кукольник, он и художник, он и скульптор, он и декоратор, он все что угодно. На выставе можна сустрэць дам і кавалераў у старадаўнім адзенні, ачалавечаныя вобразы жывёл, казачных і літаратурных герояў. Гэтыя лялькі ўражваюць і дарослых. А што ўжо казаць пра дзяцей? Мне понравилась очень выставка. Даже не верится, что люди это сделали своими руками. Больше мне сегодня понравилась эта пижамная вечеринка. Очень красиво сделано, все блестит, не верится, что все своими руками. Везде есть точные детали, и все очень красиво. Кожная аўтарская лялька індывідуальная, непаўторная, а ў кожнай з іх свой асаблівы характар і настрой. А ў іх стваральніцы на гэты конт таксама свая жыццёвая філасофія. Я не скажу, что я не доигралась. Я доигралась в детстве в куклы, но в каждом человеке живет ребенок. И чем чаще мы этих детей вытаскиваем наружу, тем нам легче жить. Поэтому, наверное, куклы присутствуют в жизни. Я люблю работать с такими веселыми персонажами. Хотя мне все говорят, что твои куклы не улыбаются. Мне кажется, улыбка должна идти изнутри. Наведаць выставу аўтарскіх фантазійных лялек Ларысы Мацюшэнкавай у Баранавіцкім краязнаўчым музеі можна будзе да 14 лютага. Алена Ракудзі, Яна Мішчук, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».